Ih hnoi aengx gaeqv biouv, yie mbuo mienh muoz camv nyei gaeqv biouv. Ziouc wuov, gaeqv biouv deix camv nyei oc. Mbuo mienh muoz caux mbuo mangc oc, mangc yie mbuo gaeqv biouv oc, ih hnoi mienh camv haic. Naaiv gaeqv hnangv nor naaiv, deix mbuo nyanc hnaangx. Maaih jienv cie duix-duix nyei daaih naaiv gaeqv. Fai mv duqv fai laeh wuov, fai deix bun mbuo mangc maah, bun mienh mangc maah, mbuo nyanc hnaangx maah. Yie guai taux dorngx mingh nyei. Guai taux dorngx mingh. Yie lorz dorngx hnangv longx. Dauh naaic mv nzueic benx. Mbuo nyanc hnaangx oc, mbuo mingh jatv, jatv jatv oc. Gorngv deix waac nziaauc laaih oc. Naaiv zoux an ndau nzengc mbuo mv maaih lorqc. Haaix dauh maaih zoux, zorqv oc, ndau maaih nyei oc. Guai nzoih nzengc mbuo bun mienh mangc oc. Ga'nziex mbuo guov nyanc maah. Guai deix mbuo nyanc la'anx naaiv. Mbuo guov nyanc maah, nyanc ga'nziex. Nduov douz zuqc guai nyei, guai nzengc nyei. Mbuo zorqv jienv nyiuv nanv jienv nyanc maah. Nor oc, laengz zingh mbuo mienh muoz oc, caux yie mbuo mangc yie mbuo nyanc la'anx oc. Naaiv maaih 20 lengh dauh mv bei, 30 dauh mv bei.